tuanbia tawi Pu Lian Uk kong atu i chantlaitu nih a chim bantuk khan a thei a hngaltu bik ti nan ka sawm tikah khan keimah zong ka siaherh ve tu ka vun dir ko i hi bantuk i program nan ngei kho hi vei ah ka lawm taktak ve. Ya, mah cu ka hnar no ka ṭamh ṭung. Ya. Huan nan ruat kho nu le pa umnak hmun ciammam a si. Khrihfabu dang zong nih kan i cawn cio hna lai. Community zong nih kan i cawn cio hna lai. Pathian zong aa lawm lai ti kha kha ka zumh. Biatawi a si bantukin highlight deuh in chim ka duh i cauk nan chuahmi Pu Lian Uk Legacy timi kha ka rel lo. Hi hmu zong cu ka hmu rih lo i amah belte 1990 hnu ah US a rat hlan tiang New Delhi ah a rawl ka chumpiak i US khan 1994 a rak phan kei kha ka rak phak hnu ah khan Washington DC ah Pu Siang Dun te he khan a rawl kha kan chumpiak ṭhan hoi i a kong cu kum 20 leng kan um ṭi cang i ka thei ka hngal. I hi ka chim dingmi hi keimah nih highlight kha ka lak. Sinain ka palh sul lai, ka palh kho ko ti kha ka ruat i amah zong kha voihnih kheng te ka chawnh ta. I ka chawnh i a khuaruahhar si khawh ning cu Pu Lian Duk cu a memory hi a ṭha tuk. Pafim ciammam a si tiah an ti tawn i ah sini a si sini cu an fim dih ko hna kan u le dang cio zong ka hei ti. Kan u le U Hren Lian Kio a si ah kan pa le tleicia kan pa Sangpui pa an si ah an hrin thluak an zat kan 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 tluk hna lo. Ani he a memory cu a ṭha taktak ka khuaruahhar tu tiang hin a memory ṭha a cing kan nak ṭha ngai ai. Cucaah voikhat kha New Delhi ah hin Pu Lian a kong hin an thei lomi pakhat te ka chim hmasa tuah lai. Nizan cu Pu Lian khi a thin a toi lo cu. Amah belte nan thei lomi cu mi sik a hmang. Ti ni zan kha kha Pu Lian Delhi kan um lio ah khan voikhat cu fak nawn a ka sik cu. Ah Pu Lian nupi ka ngei cang, fa zong pathum ka ngei cang i upa pi hi tluk na ka sik hi cu ah ruat deuh tuah ka ti. A ka timi cu ka dua mi sik cu aa nuam tuk si a ka ti. Ti cu mi sik hi aa nuam tuk a ti. A ka mi sik cu a hmang ti. Cu tluk cun a ka sik mi pa kha ka si. A toinak vun zuang colh ko ning law a chuahnak kum le a ni thla hi chim he duh bal lo. Sinain tu cu ka chim lai. 1938 January thla nili independence lak lio ah khan a chuak. I Mirang chan ah a chuak i ani Mirang kha independence kan lak kha 1948 kha si i Thantlang peng Aibur khua ah a chuak i a pa hi Pu Phun Nawl a si, a pi hi Pi Zing Guai a si. Unau pali chuak an si. Pu Khar Mang Tleicia amah hi a changtu a si. Pu Ni Kam Thantlang um. Cun Pi Ngun Par hi Rengkun ah an um i unau chuak hi pali an si. Tanghra hi 1961 ah a ong. Tanghra. Cun BA kha 1967 ah a dih i LLB law kha 1968 ah khan a dih. A rianṭuannak hi 1959 in 63 tiang kha Dalet me Palewa ah high school sorry middle school i headmaster a ṭuan. mah hnu ah university kha a peh ṭhanmi kha si 1963-64 ah khan. Cun 1970 in 1989 tiang kha sini private lawyer kha a ṭuan i Hakha, Rangoon cun thlanglei Laitang zong ah khan a va ṭuan. Hakha Kesi sang ah inn a ngei. A inn min cu Vakok bu tiah a sak i a popular ngaingai Vakok bu. Atu belte cu khoika dah um ka ti i ralkap cozah nih an ka tingpiak cang i ti Kesi sang ah cun na kuhdong na sok kho ko lai lo maw ka ti ah ka thei ti lo a ka ti. Ralkap a tliknak ah khan inn tiang kha an chu dih cang. Cun pakhat hi ka hal, Delhi ah ka halmi a um i Puleno kha thim lio zong ah khan Puleno khi biakinn hi ṭhi pan lo zumtu taktak hi si hnga maw ti an in ti i kan hal ko tuah lai. Khrihfa na si maw ka ti. A har ngai cu Khrihfa na si maw ti hal cu mu. Cu kan i naih a ka dawt ca khan ka hal ngammi kha si. Ah ka si ko. 1956 ah Reverend Heng Cin nih an khua Aibur ah tipil ṭha te a ka pek e a ti. Khrihfa ṭha ka si ko, tipil ṭha te ka ing ko e tiah khan a ka ti i CCOC kong zong kha ruahnak a chuahnak kong zong kha mission rianṭuannak kong zong kha a ka chimh. Kha vial kha a toinak si political activities kha pakhatnak cu Chin lu nge mia a champi chet an timi Mirang holh in Chin Youth Suggestions tiah an timi kha draft a tuahtu cu amah hi a si. 1968 ah hihi cu federal uknak phung kha a si. 1968 ah cozah an rak pek i mah cun 1970 ah khan mipi sin ah khan an phawt i mah ruangah khan 1972 ah Kalaymyo airport ah khan an tlaih. An tlaih i khi Mandalay an kalpi i Rangoon lei an kalpi i GGI an timi MI thonginn ah khin Mirang holh in cun Clear Water Pound tiah an ti i ti Mingala dung ah maka khan thong cu an thlak. Chin lunge mia champi che tial ruangah August thla 1975 ah khan thonginn in an chuah. Kum hnih le thla hra thong a tlak hnu ah amah bantuk Laimi kha minung 50 reng lo kha an tlaih ve hna, thong an thlak ve hna. Amah belte anih tu kha cu kum hnih le thla hra hnu ah khan thonginn in an chuah. Zeiruang dah khi an tlaih ti si ah khan cun 1974 Constitution kong kha mah kha kha pehtlaih in atu i Chinlung mi a cem pe chet kha federal kan duh an ti ruang kha si i 1974 Constitution kha January thla ah khan acozah nih khan ralkap acozah nih khan an pom cang. Mah hnu tu ah khan ani kha a hnu bik ah khan khi kum hnih le cheu kha thong tlak ding si sinain kum hnih le khi kum thum a tling deng kha thong a tlak hnu ah khan thonginn kha an chuahmi kha si. A har taktak in thonginn ah khan a um. Cun 1990 Kawlram thimnak ah khan MP kha Hakha in a tling. Hi lio ah hin Pu Lian Uk hi CNLD Chin National League for Democracy ah Vice President a ṭuan liopi a si. Sanai MP kha CNLD min i Thantlang in cuh kha ticket kha a ting lo. Cun Hakha ah khan khalio kha Pu Van Kulh kha rian a ṭuan khawh lio pi kha si, mipi nih an duh ngai. A party kha ralkap party NUP National Unity Party si ko nain mipi nih Pu Van Kulh kha an duh ngaingai. I anih kha Hakha ah khan nangmah na cu lo cu si kho lo ti an ti i a party khan ticket a tin ti lo ca a chuak i cun independent khan a cu i camping nak caan hman kha caan sau kha a ngei manh lo. Sinain Hakha mipi nih an dawt i 1990 ah khan MP kha tling. Hi kong ah hin a ka ruahmi pakhat a um. Voikhat cu a ka ti, Pu Tum Khar te inn ah khan Pu Van Kul i an nu kha motor accident a tong i ka va leng e ti thim dih cang in Pu Van Kul nih a ka zoh i na ka tei ti tiah a ka ti e ti. Cun ka lehmi cu nangmah kan tei lo na party NGP kan tei tiah ka ti ka tei tiah ka ti e ti. Pu Van Kul cu ma cu aa lawm ngaingai e a ka ti. Mah a ka chim lio cu ah Ulian vei ah khi zei ka ti lai na khuaruah ning zong a ṭha khati na leh cawlmi hrim zong kha on the spot na leh cawh kha khawh kha mi men cu na rak si lo. Pu Van Kul a tha dam lai cu ta ka ti. Ah tha dam ngai vei ah nangmah kan tei lo ku ka tei mi cu na party dakaw ka tei cu tiah ka ti e ti. Cun 1990 thimnak kha ralkap nih khan ana kha an hluai lo i cutikah Chin State Constitution kha Chin Party nih draft tuah ti an ti draft a tuah i mah ruangah khan amah kha tlaih an timi Mizoram ah khan a zam. Mizoram i MP Pu Hi Phei amah sinah a um i mah hnu ahcun New Delhi ah khan a va kal i UNHCR ah khan refugee kha a sawk. I England nih khan kalnak kal ding kha an ti. Asinain kalnak kong ah khan phaisa kong tlawmpal laklawhnak um caah khan US kha a sawk i US nih khan kalnak kha an pek i 1994 ah khan US a phan. Voikhat cu ti nih kan i chawn ahcun na philh cang maw tiah ka ti ka philh lo a ka ti. US kalnak ding ca khan air ticket he khi a passport he timhcia um dih cang. Ahcun kha chungah khan zeidah kan va tuah ka thei lo. 1994 si kaw. Cun kir le ah khan rickshaw kan ti khi mah khi tungbing ka khi mah khi kan hlan in kan pahnih cun kan ra kir i kan ṭum i rickshaw cu chuak cang. Rickshaw a tli cang. Ani vei pe cu a bek pi cu philh ko. A bek chungah cun US kalnak ding vialte a passport he a phaisa tlawmpal he air ticket he a philh diam ko. Ka cu kal ding le si cang fawn. Zeitin na kan tuah hnga kan ti kan lungre thei tuk. I ani a thaizing ah khan rickshaw nih cun cu a bek pi cu vei ah a rak pu hi phei te inn ah a rak chiah ko. Kan khuaruahhar tuk i ahcun a a ka timi cu hi rickshaw hi kan kawl lai a ka ti. Zeitindah Delhi hi zat rickshaw mi cu kan hmuh khawh ti lai ka ti i a lunglawmhnak bia chim ka hau. Amah nih rak ka pe ṭhan hlah selaw tu US kalnak ding a hram thawk i tuah ṭhan hau lai har tuk cang. Te khan a ka ti i a kan hmu kho ti lai Delhi ka chung i rickshaw pakhat kha zeitin kan hmu kho a number zong kan thei ti lo ka ti a duh lo e a lung hnangam na ka ti kan inn pawng Khan market ah ka va kalpi. Khan market ah cun ka va kalpi i mah cun rickshaw kha pathum pali khan um hi kan hi ban kan bek hi nanmah nan rak put mi si maw ti kan ti cu kan thei lo kan thei lo an kan ti mah cun kan rak kir ṭhan mah zong cu ka hal i na philh maw te phil nai sai hlah ka ti. Cun 1994 US a phan hnu ah hin vei political activities ah number paruknak ah CNF i Supreme Council timi ruahnak hi Pu Lian Uk ruahnak in a chuakmi a si. A timi cu CNF ahhin kanmah Thantlang Hakha lei lawnglawng an si. Khi kan unau dang thlanglei Laitlang hna, cun Tidim lei, Falam lei ti bantuk zong kha zapi i tel khawh kha. Cun khi People's Movement a ti i mipi nih movement a simi pi hi chuah kho selaw kha bantuk ding ah khan cun Supreme Council timi hi dir u sih. Supreme Council timi cu Chinpi ne ah khin myone pakua kan um. Cu myone pakua pin cu Kuki in 91, Asho in pakhat, cun Lusei in pakhat, minung 112 in dir si selaw mah mah cun mah biachahnak cu kal selaw tiah khan amah nih hin ruahnak a chuahpi i cucu Falam lei in tleicia kan pa Dr. Zalei Thang zong nih a ṭha ti atu ah Pu Kip Khua Lian zong khi um ko mah zong nih a ṭha ti Pu Nang Lian Thang zong nih a ṭha ti cun CNF i upa te zong nih khan a ṭha an ti cuticun Supreme Council cu rak dir a si. Chairman kha kum li chungah khan kum khat cio kha ṭuan ding. Cun Secretary General tu cu vei i a hmun taktak ah a ṭuanmi nih ṭuan siseh ti kha si i a pakhatnak Supreme Council chan ah khan CNF chairman hi Dr. Zalhei Thang a si i cun a pahnihnak hi Pu Lian Uk hi thongkhat le thonghnih le kum 13 ah khan chairman kha a ṭuan. Hihi a toinak in a political activities kha highlight tuah ka duh i cun humanitarian kong zong ah hin refugee kong le kong zong ah hin Pu Lian Uk hi thukpi in a telmi a si. Guam kha harnak a vun chuah tikah khan hi Washington DC ah advocacy tuah a hau i Guam i representative an ngeihchunmi pakhat hi vei ah Robert Underwood an ti. Amah ton ding ahcun Pu Lian Uk he Dr. Zali Thang he Dr. Hum Son he ka sawm hna i anih a dang pahnih kha cu an i manh lo i Pu Lian Uk nih khan amah nih amah he cun representative Robert Underwood kha kan ton i amah an tlaihkhihnak pawl Chin kan sinak kong Kawl nih an kan hremnak pawl kha a chim i a thaizing kip tu ah Robert Underwood nih khan press statement a chuah colh. Khatluk khan Guam kong ah hin kanmah CBMC nih cun kan thei ngaingai i Vunci HHS i Secretary Tommy Thompson bak nih minsen a thut mi a si. Governor zong kha biapi sinain Robert Underwood hi a biapi ngaingai ve mi si. Robert Underwood kha lungpem lakin a chimtu kha Pu Lian Uk a si. Cun Malaysia kong zong hin patak te a cawl i a hnu bik nikum kum hmasa i UNHCR nih kha kan duh ti lo nan nih cu kan in khirh ko cang hna lai ti kha an ruah lio zong ah khan pei rak ra u tiah khan Malaysia ummi nih an kan sawm i mah lio zong ah khan vei khualtlawn kha zenh lo te khin a va kal. Cun Phanglung Agreement Pinlung Sachoh hi Pu Lian Uk i khi a tlaihtleng a si. Chin Hill Regulations kha cu history in a tlaihnak hin Pu Lian Uk nih thih thih nun nun aa seh chihmi thlankhur tiang a luhpi dingmi cu Pinlung Sachoh hi si. Nationwide ceasefire kongah Karen ram ah meeting kan tuah lio ah Kawl pawl nih Pinlung Sachoh ti khan duh lo. Pinlung Katikawut Pinlung agreement a si lo Pinlung spirit ti kha kha an duh. Cu lio ah cun a ngaihchia ngaingai. Pinlung Sachoh ti tel loin a sachoh tel lomi thamtham cu bia bia pe si cu tiah a ti a lungfak ngaingai i khakha Pinlung sachoh hi kanmah Pinlung i min a thumi Shan le Kachin hna lawnglawng si loin Pinlung min a thu lomi Karen le Mun le a dang hna sin zong ah khan fakpi in a aupimi a si. Hi tiang hi highlight i ka chim khawhmi si selaw Pu Lian Uk cu Chin ti hi a zahpi lo khoika paoh ah ralṭha ngaingai in a chim. Kawl pawl hmai zong ah Chin ka si hih a ti. Cun atu i ka timi Pinlung Sacho kha aa tlaih bak hitin keimah zong hi Pu Lian Uk thawng in Pinlung Sacho hi vei ah aho biafang dah ka hman lai oh ka ti Reverend Dr. Van Ram Uk a biafang kha ka hman tuah lai ka pemh Pinlung Sacho hi Pu Lian Uk thawng in ka pemh kha si hiti kan umkalnak zong ah hin kei nih ka timi cu oh Hi tluk i kan um ṭi khawh hi amah nih ka timi cu ka naupa kan ruahnak pe aa khat cu a ka ti. Ai a si lo ka u. Kan ruahnak aa khat lo. Na ruahnak kan zulh a si. Na hnu dakaw kan zulh cu tiah ka ti. A ruang cu Pinlung sachuh kha fek ṭhup i aa tlaih i Chin identity kha fek ṭhup i aa tlaimi pa kan pa a si. Kanmah Thantlang Hakha lei lawng kan pa si lo. Thlanglei Leitlong a si ah khi Paletwa le Mindat khi Tidim lei Falam aho paohpaoh nih an tlaihchanmi kan pa a si. Chin ti cang ahcun Vakok ti cang ahcun Pu Lian Uk hi kan mitthlam ah a cuang zungzal lai. Tampi ka lawm.